Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa, Alam Sebelah akan selalu tayang di channel YouTube Ustadz Alwi Ridan. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan klik tanda loncengnya. Dengan subscribe kalian, kami tim Alam Sebelah akan selalu terus menayangkan konten-konten Alam Sebelah yang terbarunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus saya buka lo dua. Siap. Selesai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh kami baik-baik lawan pian gitu nah. Ulun bisa, ini pian dengan siapa lah? Boleh kita kenalan? Ulun Alwi Ridan, ini teman saya Sultan Al-Gharibi. Boleh kita berbincang-bincang dengan baik-baik? Kita berkisahan gitu. Boleh kita baik-baik? Ya, Pak. Atau kami duduk jua kah? Kami duduk jua kah? Apa itu? Pian kayak masalah tinggi lagi. Boleh kita baik-baik? Pian dengan siapa lah? Kalau boleh tahu, pian dengan siapa? Cari kamu lah. Tentang siapa ya? Kalau boleh tahu, pian tentang siapa? Banyak isyarat kayak bubuhan perang tuh. Anu ke sana, anu ke sana itu. Ada ngerti kami nah. Aku pulang tuh. Kita baik-baik aja nah. Ulun bicara dengan siapa nah? Ulun menghormati pian ya lo. Kita baik-baik aja nah. Baik-baik aja kita nah. Ini urus pander ya? Bisa pander ya, Pian? Bisa. Kalau bisa kita duduk sih ya, Pak. Santai kita. Kan kami tamu nih. Biasa tamu tuh kan kayak ya dijamu lah. Boleh lah. Kita baik-baik aja dah. Kita baik-baik aja dah. Jangan merasa sebentar, jalan. Aku baik-baik aja kita. Tuh, baik aja dah. Kita baik aja kayak mana? Pian dengan siapa lah? Kalau boleh tahu, ulun berbicara dengan siapa gitu nah. Itu kami duduk jua kah? Ulun Alwiridan. Ulun Sultan Al-Gharibi. Sultan Al-Gharibi gitu nah. Boleh. Jadi, kenapa buhan ikam bawa warga ke sini? Karena handak tahu tentang sejarah tempat ini gitu nah. Boleh lah. Nyali jua buhan ikam masuk sini lah. Pun? Nyali jua buhan ikam masuk sini. Alhamdulillah. Muslim kah? Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah muslim. Siapa kita boleh baik-baik? Nyaman ulun duduk di parak pian. Nah. Kan ini kita. Bah, ini tadi lah. Itu siapa tadi tuh Panglima Hurbana tuh? Wakil. Wakil pian kah? Oh. Tapi pada panglima tadi. Jadi ini wakil aja. Oh, wakil. Wakil, cuman digelari kampung kah panglima atau kayapa? Wakil apa? Wah, dibilang anu, mohon maaf mengganggu pian karena ini cahaya buat kami untuk bisa merekam pian gitu nah. Merekam pian ngerti ya lah. Sedikit. Sedikit. Jadi direkam maksudnya pian nih, gambar pian nih, apa yang pian lakukan nih, kami ambil gitu nah. Jadi jadi kenang-kenangan kami masuk ke dalam rekaman kami gitu. Maksudnya itu rekaman, Bang. Jadi kami handak betakun nih, boleh lah? Apa garang? Kayak tudung kayak ini ya. Nggih, tudung nih perisai. Kira kita kawa baik-baik gitu, maksudnya itu aja pang sebenarnya. Ilmu apa ini? Ya, ilmunya minta pada Allah jua kami ya kan. Artinya meminta kepada Allah dengan apa namanya, melakukan seperti ini bisa menjadikan perisai untuk tempat ini gitu nah. Jadi pas pian masuk ke tempat ini, mohon maaf pang, bukannya kami mengurung pian, kada. Tapi untuk hati-hati kami aja. Tapi imbahnya kan kami lapas ai pulang. Tujuan apa ke sini nih? Handak tahu cerita tempat ini. Nah, jadi dulu ujar kampung sini jar, bujurlah. Dulu ada kampung tempat ini. Terus karena itu di zaman penjajah Belanda jar. Nah, imbah itu mungkin rancak diserang kah tempat nih, kampung nih. Ini anu bangsa manusia lah. Bubuhan manusia ada kampung sih dulu jarnya yang selalu ditindas oleh Belanda atau kayapa gitu nah. Terus akhirnya menghilang. Menghilang kampung tuh, ada orang yang menghilangkan supaya Belanda tuh kah atau kayapa gitu nah. Apakah itu bujur kah kisahnya atau mereka menghilang tuh buhan pian kah mengambilnya? Bujur. Hah? Yang mana yang bujur nih? Kisahnya tuh pang. Yang pian maambil pang? Lain, beda. Oh. Jadi manusia itu kenapa bisa hilang tuh? Dihilangkan kah atau ke mana gitu nah? Itu pang atas izin Allah tadi. Tuh. Lewat Sang Muhammad Tahir. Siapa? Muhammad Tahir. Muhammad Tahir siapa? Itu pang sidin pang yang menggaris kampung nih. Pakai apa menggarisnya? Pakai doa tuh pang. Pakai doa lah. Kalau pakai tangan kah, penggaris kah? Pakai jari pang. Jari. Jari apa tuh? Atas izin Allah. Jempol tangan kah? Jempol kaki kah? Atau jempol tangan pakai apa? Jempol tangan. Digaris sidin. Sing luasan gini. Kayapa caranya saktinya, Bang? Itu pang, atas izin Allah pang. Kada lecet kah tangannya menggaris gitu nah? Sebenarnya Allah memberi kekuatan kayak ikam jua tadi. Ya, alhamdulillah bujur pian. Oh, kayak itulah. Itu maksudnya tuh kayapa tuh? Gara-gara bubuhan Belanda tuh pang. Manusia kafir serakah nih. Buhan Belanda. Tahun berapa tuh kejadian ini? 1800-an. 1800. Luasnya. Itu pang. Ini 2019 sih. Eh, 18 dah. 200 tahunan. 1800 tahun lalu lah. Mama Tahir yang datang sini di mana rumahnya? Nah, itu kada tahu buhan kami. Kenapa jadi kada tahu? Manusianya aneh. Gaib. Manusianya aneh gaib. Tapi manusia kalo. Datang pang mahajar buhan kami jua, mengalahkan jua. Maksudnya apa mahajar pian ya? Bubuhan nih nyawa anak manu lindungi anak buahnya yang manusia-manusia nih. Itu pendatang kah memang penduduk sini jua? Kada tahu jua. Malah ajaib jua urang sidin lah. Tapi inya mengajarkan Islam lawan buhan kami. Oh, jadi akhirnya buhan Islam sudah lah. Alhamdulillah. Dari perantara Mama Tahir tadi. Nah, Mama Tahir lahir di mana, tinggal di mana? Kada tahu. Masih hidup atau kada? Nah, itu. Kada tahu jua. Kada tahu. Siapa pian bisa guru manusia Mama Tahir tapi kada tahu. Banyaknya menghilang langsung. Bah sudah bujur-bujur aman nih di sini. Bubuhan warga-warga yang masuk ke di ruangan kami nih. Oh. Siapa nang kisah dulu kada ada perlawanan kah? Kiapa dulu tuh kisahnya? Kada ada perlawanan dari warga ini. Kampung ini kada ada. Diapai Belanda barang dulu ya dulu tuh. Dijajah, diperkosa, dibunuh. Pokoknya dijajah tuh pang. Nang kayak di film-film. Berarti pian tahu video, tahu rekaman berarti. Aku tahu video aja, kada tahu rekaman. Itu rekaman tuh video tuh. Aku tahu video. Di mana pian nonton videonya? Barang aja di mana kah? Parak aja mulai balah kampung situ. Bujur pulang. Bujur pian. Nah, jadi 1800 tahun lalu berarti tempat ini pernah dijajah. 1800-an. 1800 lah. Bukan 1800 yang lalu lain. Oh ya ya ya. Ratusan. Jadi di tahun 1800 tempat ini pernah dijajah oleh Belanda lah. Ganas banar kah sampai kayak itulah. Jadi warga sini kada kawa melawan kah, kada mampu atau kiapa gitu nah? Kada tahu jua. Inya bersenjata. Warga sudah kelaparan, kurus, karing, diperkosa pulang. Doyan aja lah merkosa sudah kelaparan, kurus, karing gitu. Manusia serakah tuh. Lalu siapa tadi Mama Tahir tuh lah yang bantu itu kah? Inya kada terima melihat warga-warganya dikaituakan. Kada terima. Padahal ini pendatang jua bilangnya. Kada tahu dari mana. Oh, kalau pian mungkin pendatang jua pian lah, pian mengira lah. Anggap pengelana lah. Pengelana lah. Sakti urang tuh lah. Kada tahu jua. Kami gin tegantar. Kenapa jadi tegantar? Bayangkan ja. Rancak kami buhan menakutani buhan ikam. Inya masuk ke wadah kami. Kada takutan lah kami. Menggeri lah. Asli. Jadi udah masuk ke alam bagian pian lah. Nah, amun buhan ikam kami takutani kada apa, kada apa ya kami lah. Himung kami. Nah, mun kami dimasuki manusia di alam kami kada tegantar lah. Bahnya buhannya bakalahi pulang. Hah? Sekira apa yang bakalahi itu? Inya handak minta izin, sekira kami mengizinakan warganya tuh dimasukakan di alam kami. Oh, ke alam pian. Mungkin dihilangkan aja. Kada. Pindah alam aja lah. Aduh, manusianya lah sakti banget urang sidin tuh. Nah, itu pang kuasa Allah Ta'ala tadi. Kata Allah bujur pian. Inya jua yang mengajarakan buhan kami nih pang. Caka buhan ikam kafir, kami hajar tuh pang habis-habisan jua. Kada, alhamdulillah kami semuslim lawan pian. Alhamdulillah. Dan juga yang dulu yang pian bilang guru pian berarti lah, Mama Tahir tuh lah. Oh, kayaknya kami penasaran Mama Tahir nih. Makanya. Kami akan coba mencari tahu kena siapakah gerangan Muhammad Tahir ya kan. Ya, berarti itu pahlawan itu. Masuk pahlawan jua. Pahlawan lah. Cuma kada pernah diketahui urang. Asli. Apa kada tahu jua mungkin lah. Kada tahu jua. Ya, pokoknya pian tahunya zaman tuh justru hilang aja lah. Mas sudah aman tuh lah. Pokoknya mbah aman tuh hilang tuh pang. Nah, seperti pertanyaan belum pian pulang pulang. Berarti ini dalam garis tuh jakah yang tak dalam tuh menghilang tuh, masuk alam pian tuh atau siapa? Dalam garis tuh ja. Saat garis kerja? Kada ada. Oh. Nah, sekarang mana manusia-manusianya? Ada yang keluar daripada alam jin kami ini. Ada yang keluar? Ada. Kapan keluarnya? Nah, itu pang. Mungkin bingung jua. Iya. Inya keluar dari alam kami kawa, masuk kada kawa lagi. Oh, bila sudah keluar kada kawa masuk lagi. Makanya penduduk sini. Asli kok asli kalau masuk kawa dong. Kada kawa. Kenapa jadi kada kawa? Itu pang pemisah antara alam jin lawan bubuhan ikam. Berarti perjanjian yang dulu diolah si Muhammad Tahir tuh Mun sudah keluar, kada masuk lagi. Kada masuk lagi gitu lah. Jadi manusia-manusia yang di dalam tuh dasar inya. Nah, jujur buhan kami. Nah, kan buhannya handak cari aman dari Belanda, jadi keluar kapan keluarnya itu nah? Kada tahu kami. Inya merasa nyaman kalau di wadah kami. Kada, kapan inya masa keluarnya nah, kapan pian tahu lah inya? Pas sudah bujur-bujur aman tuh pang. Sudah merdeka dari penjajahan. Balum jua pang merdeka mun tercatat tuh. Belum lah. Iyalah. Ada jua yang keluar lah. Ada. Cuma pas aman mana keluarnya. Oh, ada jua yang betinggal sini lah. Ada. Mau kah buhannya keluar gitu? Mau kah? Kada tahu aku. Takuni sorang. Waduh. Amunnya inya keluar pokoknya kada kawa lagi masuk. Oh, berarti pilihan nih lah. Kayak itu pang. Berarti ada sih lah yang warga sini sih lah. Ada. Urang ngaku lah. Tahu, takuni sorang kan. Bah, aku cari warga sini kan ya lah. Mana yang bediam-diam? Nya bediam, sengaja bediam kah atau kayak apa? Warga sini. Amun warga di dalam kami kada kawa keluar buhan ikam. Mana kawa, amun sudah keluar kada kawa masuk lagi. Tapi kenapa kada bekisahnya lah bahwa aku pernah tinggal sini gitu nah? 1800. Tahun berapa ini? Mati urangnya. Amunnya inya keluar mati. Eh, bujur, bujur. Anu, itu pang sih. Haus, haus. Tahun lawas banar lah, eh. Berarti bekisah jalan keturunan-turunannya. Jangan-jangan yang mengisahkan keturunan itu salah. Bisa ya kalau. Dulu nakai jadi salah. Dari datu ya lah. Nah, cuman karena kada dikisahkan lagi ya lah. Nah, orang tahu orang lah, makanya kami dapat kabar kan. Dulu sini ada kampung jar, menghilang ya lah. Berarti jangan-jangan yang pada dadatuan sidin dulu bahari sih tempat tinggal sini bisa. Bisa jadi. Ya Allah, lalu memang luar lah. Tapi masih ada lagi yang masih tinggal sini lah. Ada. Banyak kah? Ada tapi banyak jua. Tapi banyak jua. Berarti itu keturunan yang dari yang 1800 tahun tuh. Ma, kada ada niat keluarnya. Tahu. Inya ketuju di alam kami nih pang. Ini bahagia dapat sini lah. Wah, mungkin kayak ini saya karena terbiasa di tempat di alam pian sudah ya kalo. Jadinya merasa di luar tuh lain alamnya lagi jadinya. Bisa kalau. Maka pian tahu lah. Dasar kami. Kami yang melindungi bubuhannya. Rahasia di tangan kami. Serah kami. Kayak itulah. Makin melihat sorang rumah-rumah yang hancur tuh, itu rumah orang bahari. Orang bahari ya, jar ya. Coba pina kada tapi ada orang nggak? Pernah? Itu pang. Banyak yang bulikan lah. Bulik banyak lah. Di tahun itulah. Cuma yang bertahan ada jua nyaman katuju. Aku kira bebodian kah, ikam kah yang memaksanya kada lah? Kada, balalapah. Banyak dosa. Oh, bujur, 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 bujur. Ya udah, Tan. Ada takunakannya. Mama Tahir tadi lah. Ulun penasaran dengan sidin tuh. Aku sampai ini kada suah tetamu jua. Langsung hilang urangnya. Hanya beberapa kali ya, pian tamu pas itu kah? Ya anggap inya datang berdoa menggarisi kampung yang ada nih. Banyak sudah aman, hilang urangnya. Ajaibnya. Jakanya mati ada jua kabarnya. Ini kadada, hilang. Kalau ya dia ada papatakannya, kuburnya kan nisannya kadada jua. Kalau pian ada mendengar kah itu nah sekelebat kisah bahwa sidin ini ada di mana sekarang, ada jua lah. Kada tahu jua. Umuran gin aku hanyar namu yang itu, manusia kawa masuk alam kami. Maksudnya gitu lah, tegantar pian lah. Biar kawa menyetrum kayak ini gin tegantar jua nu. Lempanginya pulang aduh. Mati kita. 1800 tahun. Tahun 1800. Ya, iya, ya, tahun 1800 lah. Berarti dulu itu warga sini mungkin kada kawa melawan mungkin lah. Cuman memilih menghilangnya kayak itu kah? Memilih menghilang, maunya mengumpati siapa? Mama Tahir. Mama Tahir lah. Apakah Mama Tahir ada jua kah mungkinnya menawari dulu kayak itu kah ke kampung nih? Pokoknya di perjanjiannya munnya handak aman, umpat Mama Tahir tuh. Umpamanya sudah aman handak keluar, sarah ai sudah. Cuma kada kawa masuk lagi lawan alam kami nih. Oh, jadi pilihan serah aja lagi ya lah. Jadi pikir panjang-panjang dulu mun buhannya handak keluar. Waktu zaman itulah. Wahini ai. Wah, wahini jua lah. Karena masih ada di sini lah yang mau tinggal karena mau keluar-keluar lah. Mana lah? Berarti punya kayak orang aja jua lah. Sama aja jua. Sembahyang-sembahyang jua kan anu. Nggih, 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 nggih. Makanya mun terdengar azan jua ada jua mendengar. Sama ai kampungnya kayak kampung orang jua. Cuman tak alam buhan pian ja lah, pindah alam lah. Waduh. Cuma portal tuh kawa terbuka wayah-wayahnya. Ada jua lah. Bisa jua terbuka. Wayah-wayahnya lah. Itu yang mau ke manusia kawa keluar. Oh, kayak itu. Jadi mun keluar menunggu portal jua lah. Oh. Mun antara pemisah alam manusia lawan alam jin, mun ada pergesekan atau buka sorang portal, rabit sorangan. Oh, anu nih, alam manusia, alam jin nih ada pergesekan lah. Rabit gitu kah? Lalu belubang, keluar buhannya lah. Waktunya buhannya keluar. Oh, berarti nak melihat keluar menunggu itu jua ya lah. Oh. Ya, nah, kisahan kami melihat terbuka tuh lah, kawa kah? Bisa, mun handak masuk. Kada jamin pang kawa keluar dulu. Kayak itu. No, macam ngeri banar nih. Masih tetap terbuka ya. Kami nak keluar jua habis dah. Amun Muhammad Tahir kan kawa masuakan, kada kawa mambulikakan pulang. Umpamanya sudah keluar pada alam jin, amun buhan ikam handak masuk belum tentu kawa keluar jua. Kada tahu. Oh, terjadi ya kayak itu. Kalau handak masuk merasa itu. Ada, aku masih banyak kehidupan lagi dalam sana. Dalam kami ya lah. Wah, cari bini pulang di dalam. Masya Allah. Ya Allah. Aduh. Nama pian siapa? Ulun belum takun. Nah, apa siapa gerang? Apa enggak ya pian lah? Sudah tadi. Hah? Sudah pian madahi nama pian tadi. Makrut. Lain bangkrut, makrut. Oh, nama pian Makrut. Tadi kita ada betakun tadi. Ada betakun. Kan sudah, sudah. Sudah ku jawab. Tahu lah. Sudah pian. Kerja menjawab pian. Hilap kali. Hilap apa pian? Bisa hilap jua lah. Jadi pian Makrut, ketua koloni sini lah. Ini bangsa apa ya? Sambar jeder. Hah? Sambal? Sambar. Oh, sambar. Jeder. Apa itu? Sambar petir, suah sambar petir lah. Oh, tahu, tahu. Oh, maksudnya bangsa petir kah, bukan ya? Kenapa harus jeder petir aja, Bang? Iya. Jeder. Apa itu? Jadi sambar jeder gitu kah? Boleh, boleh lah. Bangsa koloni pian ini lah. Namanya sambar jeder atau bangsa petir gitu kah? Apa sih bikin listrik ini pian lah? Tapi nambah kalau pian listrik aja kah? Listrik. Ya kan nyalakan lampu sini lah. Lain lah. Yang di dalam aman aja dulu. Iya, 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 iya. Apalagi ya? Apalagi? Anu, kada lagi kayak lah. Bingung dah kami dah. Sama ya, aku bingung juga apa lagi. Jadi terima kasih ulun berkenan lawan pian. Terima kasih jua lawan siapa tadi ya? Wakil pian kah? Wakil pian, wakil pian sama mana tuh kayak kesahangan tuh kayak Kasarungan, kasarungan. Iya, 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 iya. Siapa tadi? Kasarung. Kasarungan. Nggih, kasarungan. Barang ya, kasarung. Barang aja sudah. Nggih, nggih, nggih. Jadi kan jadinya kada haluan nih ya, nya kan mungkin nunggu pian jua lah, amanah pian gitu lah. Udah setrum bener. Macam juga. Oh, iya, iya, iya. Kalau boleh tahu ya lah, kapan ada perlawanan pada terhadap Belanda di tahun itu? Ada. Ada lah. Siapa melawan? Antasari. Antasari. Di tahun 807 kah? Lain. Lain lagi. 1859. 1859. 1859. Oh, berarti 59 tahun kemudian lah. 60 kurang sebuting. Bujur, bujur. 60 kurang satu ya, 1859. Hanyar ada perlawanan lah. Oh, ada perlawanan terhadap penjajah Belanda tuh ya lah. Di Pak Antasari itu lah. Oh, iya, iya, iya. Ah, sudah paham ulun dah. Berarti Sultan pada tahun 1800 tuh bubuhan warga sini mungkin tidak ada perlawanan terhadap Belanda lah, kada kawa melawan gitu nah, belum ada kemampuan lah. Jadi alhamdulillah ada yang namanya Muhammad Taher ya kan, memasuki kampung ini, mungkin orang kampung sudah tahu jua gitu ya lah, orang tahu nih ini nih. Tahu. Kena betakun bubuhan warga lun, ada kah Muhammad Taher zaman dulu di sini yang bisa menggaris pakai jempolnya ya Allah. Entah kiapa cara menggarisnya ya Allah. Luas banget gini, amun membayangkan lah, kan jempol lah. Garis nih, oh, buah rabit coy ya. Ngaran orang taguh. Oh, bujur pulang ya. Taguh ya. Kami jadi bukulinya. Sakti lah sidin tuh lah. Kami nang belistrik ini bukulinya. Tujuannya ya sekira buat menyenangkan lah. Iya. Tinggal bersama pian gitu lah. Iya. Wih. Nang listriknya dijapainya, magin nyaman tanah warung ini. Nyaman ai. Sidin berdoa aja pada Allah lah. Pernah dangar pian doanya kaya apa? Ya, itu pang. Pokoknya atas izin Allah, kada ada lagi manusia yang kawa, manusia kafir yang haus kekuasaan nih yang kawa mengganggu warga sini. Digarisi sidin pang. Langsung hilang. Langsung hilang. Belanda gin bingung ya. Eh, bener bingung tuh lah. Kaya apa? Ya, tak bingung. Ekspresi Belanda benar lah. Orang rancak menjajah orang lah, marabuti harta-harta orang. Imbahnya datang kada lagi kampungnya. Nah, lingai. Ajaib aja tuh. Lawan belum rumahnya pulang lah. Iya. Mbah itu akhirnya karena kada apa-apa lagi, iya, ampih aja. Nganga-nganga nah, Belanda. Bingung, bulik aja lah. Bulik aja. Kada apa-apa aja ya lah. Betul. Kalau lihat lagi ininya. Tapi sampailah ke sini juga datang, kada kawa aja lah. Kada kawa aja. Biar sampai kada jua anu. Kalau inya masuk sini takambin kada lah. Kada kawa. Kada kawa lah. Kami pukuli lah. Biarnya bapistol. Kami basetrum dari jauh lah. Oh, bujur, bujur, bujur. Pistol listrik jua tuh. Kada kalah jua lah. Wah, bujur tak. Ada pengen sampaikan kah ke warga kami atau warga sini atau kaya apa? Pesan. Ya udahlah, amun gitu kami terima kasih atas informasi yang pian berikan. Ini sejarah penting ya kan. Tapi sayangnya ada PR lagi kami nih. Kami handak tahu siapa gerangan yang bernama Muhammad Taher. Ya Allah. Dan kalaunya ada, di mana rumah sidin? Ulun kirimi alamatnya lah. Ke mana? Kada pian kah? Oh, boleh, boleh. Bujur pian. Amun masih hidup. Bujur. Amun masih hidup, kenapa gerang? Pian datangi gitu lah. Iya, iya lah. Amun sudah anu apa? Nah, tahu. Kada wani datangi mati. Mati kita. Kada menyuruh pian ke alam barzah jua kada. Kalau ya, mendatangi makamnya bilang gitu nah. Oh, tahu kada. Yang penting pian tahu aja lah. Nah, ya sudah. Terima kasih banyak. Mungkin pian keluar sorang kah? Anak-anak kami keluarakan kah? Dan ikam tamu keluarakan ya aku. Oh ya, keluarakan. Oh, iya. Bisa ulun lah. Os, os. Baik, pemirsa Alam Sebelah, tadi sudah kita lakukan ya Ustadz ya, mediasi kepada dua mediator kita tadi, dan ternyata bahwasanya benar adanya dulu ada kampung di sini pada zaman Belanda yang pernah hilang ya Ustadz ya, Iya, pernah hilang. Atau berpindah ke alam sebelah. Iya. Tadi itu siapa yang pertama tadi Ustadz namanya? Jadi yang pertama tadi Hurubana namanya. Hurubana. Dan dia mengaku Panglima Hurubana. Jadi katanya gelaran. Nah, tapi kata tadi ternyata bukan kerajaan ya, tapi koloni. Koloni. Terus tadi ketua aja nama siapa tadi? Namanya Makrut ya. Makrut. Makrut. Nama ketuanya adalah Makrut. Nah, jadi dia habis kita mencari info ya kan, Bapak jurang tuh berkisah-kisahan ya lah. Nah, jadinya memadahkan bahwa betul dulunya adalah pernah dulu warga yang tadi ternyata 1800 tahun apa? Tahun 1900. Jadi lama sekali ya. Jadi sangat lawas banar sudah gitu nah. Nah, terlalu lama sekali, terus waktu penjajah Belanda datang suka memperkosa ya kan, sudah kekurangan makan katanya, ditindas ya kan. Jadi ternyata Muhammad Taher ini berarti pahlawan, betul-betul pahlawan ini ya kan. Dengan apa kesaktian yang Allah berikan kepadanya ya kan, keutamaan yang Allah berikan kepadanya, lalu dia mencoba untuk mendatangi bangsa jin yang di sini ya, namanya Samar Jedar ya. Samar Jedar. Nah, katanya saya ingin menyembunyikan, katanya kisahnya lah, handak minta izin kah? Handak menyembunyikan orang kampung di sini ke alam buhannya gitu nah, pindah alam. Pindah alam supaya mungkin Belanda ini ampih menindas, kada kawa lagi gitu nah. Nah, jangan-jangan yang warga Jepian dulu yang bikin kisah tuh mungkin orang sini dulu saja. Jangan-jangan. Nah, cuman inya kada mau apa, kada mengisahkan sebenarnya gitu nah. Kan. Nah, mungkin itu kan makanya dari datu-datu Jepian lah yang mengisahkan nih. Inya pernah hilang di sini jadinya. Nah, mungkin sidin tuh kalau hanya keluar sudah karena sudah aman, keluar. Nah, kan jadinya kan bebas aja berarti. Cuman sekali keluar kada bulik lagi. Nah, kada bulik lagi. Tapi ada juga yang sebagian ternyata ada yang sampai sekarang masih tinggal di dalam sini gitu nah. Yang mereka merasa senang aja ya lah. Nah, jadi kita kada bisa kita menggubris mereka, nyuruh mereka keluar dari tempat ini ya kan. Yang jelas mereka senang tempat ini ya kan. Nah, yang jelas yang pernah keluar itu yang merasa sudah aman, aman betul, mereka baru keluar dari tempat ini ya Allah. Nah, jadi ini luar biasa ya, mungkin dengan kehendak Allah, atas izin Allah ya kan, dengan dia berdoa kepada Allah, lalu dengan tangannya dia garis seluasan inilah. Wah, semuanya langsung ajaib. Ding, hilang ya kan. Wah. Tadi mungkin mungkin ada sempat terjadi konflik di antara yang manusia yang pengen masuk ke dalam alam sebelah. Iya, tadi katanya kan intinya ada perjanjian kan ke bubuhan warga-warga tuh nah. Mun kena aman jadinya, empatnya aku. Nah, ya lah. Ya, jelas lah karena itu zaman genting. Biasa warga ya sudah genting nih warga nih amunnya mendengar anak aman kah ikam pasti hakun ya kan. Bebungulan kada hakun gitu. Ya tampulu gitu nah menawari empatnya aku aja. Nah, akhirnya apa harus apa gitu artinya kada sembarangan jua si Muhammad Tahir nih lah. Kada sembarangan langsung hilang kan kadanya. Bepadah jua berarti sudah. Namun mau kah mun ikam nah akhirnya ternyata disetujui kan. Akhirnya sekampungan tuh hilang. Nah, seperti itu ceritanya ya kan. Artinya untuk aman dari penjajahan Belanda. Karena zaman dulu itu ternyata tidak ada perlawanan lagi ya kan. Belum mampu kah jar urang tuh? Belum ada mampu untuk berperang, tidak ada ilmu perang, ada bisa buhannya. Yang dilawani orang bersenjata ya kan, bebom senjata, bawa apa gitu. Zaman dulu apa ya? Bambu. Lain apa? Senjata. Bom apa namanya itu yang Meriam. Meriam tuh itu nah, itu dilawan nih bubuhannya apa? Kalau pakai parang, ngalading, kene-kene rawa ya kan. Jadi bujur Muhammad Tahir sudah. Nah, iyalah bujur sidin. Nah, cuman ulun yang mencoba jadi tahu gitu nah. Apakah Muhammad Tahir ini di tahun 1500 ada pernah diceritakan kah di warga sini? Coba pian pembakal cari tahu ya kan. Amun tahu karena ada kami gitu nah, handak tahu bila dimakamkan di mana ya kan. Siapa gerangan si Muhammad Tahir ini gitu Karena nah. Termasuk pahlawan juga Ustaz ya. Masuk pahlawan berarti di sini. Nah, ya kan. Nggih. Kita coba menelusuri apa Muhammad Tahir itu lawan apa lawan nang tatuha-tuha di kampung kan siapa tahu ada Nah, ini informasi itu. Ini 1800 nih. Jadi tahun, jadi Muhammad Tahir ini yang di tahun 1800. Jadi kita mencarinya mungkin pas black di situ pang ya lah mencarinya tuh. Anu betul takunnya ya, amunnya Muhammad Tahir zaman sekarang ada banyak ya. Itu mungkin salah itu. Nah, cuman satu yang saya senang sekali ya kan, artinya barang siapa yang bertakwa kepada Allah ya kan, apapun bisa saja terjadi walaupun itu tidak mungkin ya kan. Ya seperti mungkin di apa kisah Gua Al-Kahfi ya kan, yang para pemuda yang lari dari raja yang jahat ya kan, karena diperangi karena dia beribadah pada Allah ya kan, dan dia lari dalam goa dan dia selamat ya kan. Nah, selamat dari kejaran raja tadi dan ditidurkan beratus tahun ya kan, lalu hidup kembali. Nah, jadi mereka adalah anak pemuda, nabi bukan, rasul juga bukan ya kan, cuma hanya para pemuda ya kan yang ingin beribadah kepada Allah, yang ingin dibunuh para raja, dengan dia bertakwa pada Allah dia selamat dan ditidurkan di dalam gua Hira apa gua Hira apa gua Al-Kahfi tersebut ya kan. Nah, ini saya cerita panjang ya kan cerita ini ya kan. Nah, itu ada di surah Al-Kahfi ya kan. Nah, itu. Nah, terus pulang kita juga mengingat ya kan itu di surah Al-Jasiyah ya kan ayat 4, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu amri yusra" ya kan. Nah, jadi barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka aku Allah kata Allah kan akan memberikan jalan keluar atau mempermudah segala urusannya, urusan kita ya kan. Nah, terus juga di itu di anu ya di At-Talaq ya mungkin ya, di At-Talaq ayat 4 ya. Nah, kalau ini di Al-Jasiyah ayat 19 insya Allah ya. Ada lagi itu barang siapa yang bertakwa kepada Allah, jadi Allah itu sebagai penolong gitu ya, sebagai penolong kepada orang-orang yang bertakwa. Nah, itu di Al-Jasiyah ayat 19, kalau tadi itu adalah At-Talaq ayat 4 gitu. Nah, jadi wajar saja ya kan, banyak diterangkan di Al-Quran, majalah hadis ya kan, artinya orang-orang yang bertakwa itu Allah selalu menolong. Nah, karena ini Muhammad Tahir ini mungkin insya Allah orang yang takwa kepada Allah ya kan, dan niatnya tulus ingin menolong, bersih hati dengan niat karena Allah ya kan, menolong manusia ini, dan lalu dia berdoa kepada Allah untuk supaya warga yang dulu yang dijajah itu diselamatkan oleh Allah ya kan, dan menghilang. Tapi tidak, artinya mereka boleh keluar lagi gitu nah, bukan berarti mereka terkurung selamanya, enggak ya kan. Nah, dan mereka berarti di tahun lalu sudah mungkin dia merasa aman-aman, baru mereka keluar. Nah, jadi tidak ada paksaan dan tidak terisolasi oleh tempat ini ya kan. Nah, memang saya lihat juga ada rumah-rumah Banjar ya itu banyak gitu, cuman tidak lagi dihuni gitu. Jadi ada sebagian mungkin, tapi saya belum melihat di mana mereka. Mungkin mereka pada ke mana ya kan, karena mungkin tahu kita banyak ke sini, mungkin manusia-manusia yang di alam sini mereka menjauh gitu, mungkin takut mungkin kita bawa ke anu kaya lah. Nah, mereka merasa nyaman kada kawa ai. Ya Allah, kita paksakan ya masih nyaman. Mungkin mun kita paksakan ya merasa aneh pulang dunia kita. Ya Allah, kada ada pegangan di sananya, kada ada kawan, kada ada keluarga, bingungnya. Makanya milih tempat masih di sini mungkin ya Allah. Nah, insya Allah itu aja lah. Mungkin ada yang perlu disampaikan Pak Idransyah, Mbak Kal? Mungkin. Di sini ulun mengucapkan ribuan terima kasih atas kedatangan bubuhan tim pian ke sini yang memberikan informasi ini. Ya, mudah-mudahan ke depannya ada manfaatnya lah bagi kita semua. Amin, amin. Terutama penonton TV acara ini. Itu aja. Nggih, nggih. Mungkin tidak. Mungkin dari Ustadz ada tambahan lagi atau Tidak ada lagi. Ustadz Algoritma? Cukup itu aja. Jadi sudah sampai sini dulu hasil penelusuran kita dan sudah jelas ceritanya tadi, Ustadz, ya. Nggih. Jadi saya mohon pamit dulu, bersama saya Putri Devina. Saya Ustadz Alwiridan. Saya Sultan Negeri B. Dan Bapak Idransyah. Idransyah mengucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga tayangan Alam Sebelah bisa diambil hikmahnya dan bisa menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Tetap terus saksikan episode-episode berikutnya. Tetap di Suasana yang menghantui.